Nah ada apa mati rena ni bagai Rita buk koro mai somjak abono mati rena ni bagai nanya je riganai chaka baheng nabo abo mugili ba aitor mai riganai chakjak nai norok ani channel kergi chongdi norok abo riganai nyo bwswngnai songnai thwngya takmani pore saimanani oro kormo tongo gobo colour no nukha kwbangma oro tinta colour tongo kormo rok naithok naithok oro abo tak hangkhe belai naithokano nor naichongdi ani blog ni bisingtwi nor nuknai horiganai bwswng naithok naithokya tai nainani bagui subscribe like comment tei share khaidi subscribe khaiui bell icon click khaidi salbrum brum norok khe ani channel ni bisingtwi kaham kaham riganai ni bo naitongmanai nainaji bwswng naithok.